Azul fell-awen, azul fell-akent, srid sagi si Tala Ufella, d isem-is. I d awal-is, neɣ Tala g At Mimun, ass-agi atay d ticemlit dagi, temlal tasa d way turew. Akka, enfin, imezdaɣ neɣ imawlan umkan-agi, imawlan n tala-agi, d umkan-agi d-tettwalim, rran-d i teɣri i wakken ad ɛiwden bennu n tala-agi yeqqimen ar waṭas iseggasen mebla lwali, zemreɣ ad t-id-iniɣ akka. Ass-agi, ata akka i d-tettwalim s wannuz d lferḥ. Mlalen-d beɛda imawlan umkan-agi neɣ imawlan n tala-agi, i wakken ad ɛiwden ad s-fken ahat udem abaḥan n umkan-agi, ihi tala-agi i d-yeggran di tatut i waṭas iseggasen aya, ɣas ulamma dagi akk i d-frarint, neɣ i d-tefrari twacult meqqren n taddart Ubizar, seg At Mimun ar Ublil, ar Ibuɣennafen, ar wiyaḍ irkelli. Syagi akk i d-yekka uẓar n taddart Ubizar, acu kan amkan-agi yeqqim iruḥ di tatut i waṭas leqrun, ma t-id-iniɣ akka, axaṭer mačči d iseggasen umi d-yecfa wamkan-agi. Wagi d lǧameɛ akka i d-tettwalim, tigi d tizeɣwa. La, d baba, di tzeqqa-agi d-tettwalim i iwala tafat. Tala-agi d-yeqqimen i waṭas iseggasen d asfel, di tatut. Ass-a kan i d-tettwalim. Lal tasa d way turew. I wakken ad ɛiwden ad fken udem abaḥan i tala-agi, ad iniɣ tegra-d di tatut tala-agi, ma zemreɣ akka ad d-iniɣ, ad d-icfan i waman berriken. Tala, ass-a d aɣrum. D yiwen umkan ibaḥen, icebḥen ayen din. Deg umkan-agi dɣa i d-ufan ula d ayen ma nqal cavalier d'Ubizar neɣ amennay Ubizar. Voilà. Ccbaḥa ibaḥen, d ayen igerrzen s waṭas. Ssarameɣ kan deg wussan i d-iteddun, ula d ilmeẓyen ad d-rren lewhi-nsen, ad d-rren awal i teɣri n tala-agi, d ixxamen-agi i d-yeggran di tatut. Voilà, di tzeqqa-agi i d-yeflali uẓar-nneɣ. Akka i d-tettwalim. Ass ameggaz ay imeddukal d tmeddukal.